Kecelakaan tunggal terjadi di ruas jalan Lingkar Barat, Kelurahan Kamasi 1, Kota Tomohon, di saat jalan baru saja diguyur hujan. Sebuah kendaraan truk mengalami kecelakaan pada saat tanjakan, sehingga pengemudi kehilangan kendali yang mengakibatkan kendaraan truk masuk jurang sedalam 3 meter. Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Tomohon AKP Dodi Arwan mengatakan, kendaraan tersebut berjalan dari arah utara menuju ke selatan melewati jalan Lingkar Barat Kota Tomohon yang memiliki kontur jalan turun dan tanjakan. Sesuai dengan data yang diperoleh, pengendara kehilangan kendali yang mengakibatkan kendaraan jatuh ke dalam jurang. Masalah kejadian laka lantas yang terjadi sekitar pukul 16.30, tepatnya hari Kamis tanggal 22 September di Jalan Raya Lingkar Barat, masuk daerah Kamasi 1, lingkungan 1. Jadi benar di situ terjadi laka lantas tunggal R6 trek Hino warna kuning yang dikemudikan oleh lelaki papahan dan berpenumpang satu orang dengan inisial nama Imam. Saat ini pengendara belum dapat dimintai keterangan karena diduga telah melarikan diri. Dalam kecelakaan ini tidak ada korban jiwa dan saat ini kendaraan tersebut belum dievakuasi. Hani Watung, TVRI Sulawesi Utara, melaporkan.